Salût, mandi a ducj de bande di Martina e binvignûts a Sache Burache. Jo o ai une grande passion par la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî alc di chestis storiis. E vuê o soi a cirî alc sui cavalîrs. E cjalait chest cjistiel bandonât, chi ogni gnot si sintin rumôrs di cjadenis e cjants. E cjalait ce che o ai cjatât. Eh sì, e ancje une lame rusinide, sigûr dai cavalîrs. Ma, fruts, vualtris savêso cui che a son i cavalîrs? Parcè che jo o ai un amì che al sa dut, ma propit dut, e podìn domandâ a lui. Sì, o vês capît, al è Zuan, il savi d'Arcjan. Dai, clamìnlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dai cavalîrs e dal lôr tesaur. E jo mi visi dut, ma propit dut. Dome che mi covente il libri dal savê. Ca, ca. Cavalîrs, sì, cavalîrs. Alore, veju ca. Tancj agns indaûr, secui, al jere un cont cuntun cjistiel e un grant tesaur scuindût intun poç. Un dì a son rivâts i Turcs, che a sdrumavin e puartavin vie dut. Il cont paurôs al à fuît vie, lassant i soi cavalîrs a vuardie dal cjistiel. E di secui e secui e secui e secui e secui e secui, i spirts dai cavalîrs a stan inmò spietant il lôr cont, che nol è plui tornât. E ogni sere, in chel cjistiel spierdût, si sintin i rumôrs e i cjants dai cavalîrs che a stan spietant. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! Zuan, tu sâs simpri dut, ma no tu sâs là che al è il tesaur dal cont. Cumò che o savìn alc di plui sui cavalîrs, podìn domandâ a la nestre amie Nicole di cjantânus une canzon sui cavalîrs. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! O soi intun puest bielissim, incredibil, intun cjistiel, e cumò us conti la storie dai cavalîrs. Intun cjastielat spierdût te mont, a fasin la vuardie i cavalîrs dal cont. E di secui e secui, dutis lis gnots, a tegnin di voli il tesaur dal poç. Vôs, cjants e rumôr tal cjistiel sdrumât, spietant il cont che nol è plui tornât. Maman, fruts! Nicole, bravissime, come simpri. Fruts, jo cumò o ai di spietâ la gnot par cirî i cavalîrs e sperìn che a sedin bogns e ancje biei. Par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi!